Nah, Sobat Sniper, kali ini kita sudah ada di lapangan akan lakukan tes akurasi daya hancur dari unit PCP Tiger ya Sobat Sniper. Nah, untuk harganya dia promo di 1.300.000-an. Nah, buat kalian yang minat langsung aja ya hubungi nomor admin. Untuk kali ini menggunakan mimis 12 grain. Angin awal di 2000 PSI ya. Ini satu kali tembakan aja Sobat Sniper. Nah, mantep banget ya. Nah, buat kalian yang tertarik, kalian bisa langsung hubungi nomor admin yang ada di video.